Bekkunore juju, te aja gorong bekkun gom ago, ubol muiyo gom agong. Te mui ecche Changma hodaidi ei video bo banangotte olode, te ejo song do YouTube-ot tumi sagor video dekke obol alu porota hengeri banan. Te alu porota banande siyen do onno, alu porotagan do ekkan onno jadi hana, te ama Changmagune hono se haddoani hara no hei. Hintu jo ajkal dega digit bekkunottun mone hoide hi muiyo siyen banei dung, muiyo siyen hedung. Te hoyek jone je no janon ejo song, te jigune nahi Hindi hoda no bujon, mui sigunotte ei Changma hodaidi ei video bo banangor bej gurinei. Te onno jado hodaidi do jigune janon tara je sei paribak, sagor YouTube-ot available oge, hintu ama Changma hodaidi mui ecche ei video gan banangor. Te ecche aro mo video gano quality gan settoman dol no obode ole mo mobile an hoyek dino agedi bangi, te screen an change gocchong, change gorana poredi tun duri mo camera ano settoman dole guri no soler. Esen like ekkena excuse guribade ai. Te aro ikkunu mui shoot gorongotte ole belle diborot, mane ekku andar oye baredi, iyen nahi light ama room-ot jalede, se light-o poranot mui hoda hongotte. Te video bo mui suru gurim. Te hamakkai judi monot pore ekkena ekku like diba aro channel-ot subscribe guri do. Te monot pole comment-o mari di jeyo. Ejo video bo suru guri mui step wise hengeri hengeri banan, hengeri hengeri hi mui seni bekkani degem, tumoi song hamakkai seyo. Igun ole mor ucche alugun. Ei ucche alugunot mui dongotte pingis, se poredi dhoniya pada, jettoman lage. Te se poredi ucche motor lage, dile pariba, no dile nei. Se poredi muris powder, hala gulmuris powder, ar nun, aro se loge mosola. Te mui dongotte ole Maggi mosola, tomattun mone hole je mosola thai se mosola di pariba, hono problem nei. Te se poredi mui dal gaccho nigilenei dal gaccho loi alugun mash gorongor niguj guribatte. Mone hole tumi attaniyo use guri pariba, hono problem nei. Dole dale mix o gele oide. Te iyet se poredi mui add gorongotte cheese, iben optional, hono problem nei, no dileyo, no teleyo. Iye just ekkena sottan baribatte mui add gorongor. Cheese-an dena poredi mui attoi samechan loi mix gorongor, hitte cheese-an do hono dola dola no thai. Te iyen ole mo moidegan, moide noi, actually iyen ole atta. Moideyo di pariba, hintu mui atta bej prefer gorong, karon atta ana sodo aro moleyo jut. Moidegan ole ekkena hosto megode, senolai mui atta use gorong. Te porotani homba lage, se ijebe gurinei attagan bak gorongor mui. Ekkunu bak guri garai te se poredi shape dim, hitte shape no dile tomar porotagan olene mep oi jebogoi, senolai hamakkai dol guri ekko gul shape de puribo, dole dale porotagano gul oi para. Mo atta dolagun ole ready oyon, setto manje dol noi, tumi aro bej try guri pariba gul guribatte. Te iyen ole suguno atta, sot mui burei burei atta dolagun dolibatte. Hitte direct dile malen baji pare, senotte atta suguno lona ekka gom. Ikke mui sadaron ekkenan dolim, normal porota jengeri banan sittun ekka dado guri thom, hitte se porediyo aro mui mixer-an borei pem do, senolai ekka dado guri thom. Te mo porotagan oye, ikkunu mui mixer-an dim. Mixer-ano jettoman ade settoman dibadi ai, bej dileyo mottottun padi jebogoi porotagan, senolai ekkena nijo andachan bujinei sengeri dena ai. Jettoman adibo sen didai, se poredi dole guri porotagan budi gorana, jengeri budi guri paro. Mone ole momo budi gorede dokke guriyo budi guri pariba, hono problem nei, budi gora gele oide. Nolen nigili ei pare, te nigili ele male ek dagedi puri jei pare, ek dagedi no siji pare, sanne hissu oi pare. Aro ek pala suguno atat burene bure mui dolongor, ekko dolim. Te se pariba ekka jut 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 guri dolongotte ole karonan, iye mixer-an bora jeye do, senotte se padi pare. Te bej gurinei huredi ini ekkena dolile gom oi, hitte motte do eneyo dola jai, huredi ini judi atta bej thele no siji pare ba mixer-an no lungi paregoi. Se pariba mo porotagan ready oye. Juniyo normal porota dokke guri dolinei no gurile aro ek tarika engeri guri pariba. Aro direct atta dolabo adot lonei loi angulun doi sabi sabi hodora shape dinei di, sengerinei iye porota jogai gurinei, porotaga mixer-an borei pare para gurinei iye guri pariba. sei pariba. Mui attan do iyen shape dinei no dolle bade hindokken deger, hindu ekka dema demi oye, dol nei, hindu je se result an nigilibogoi, hono problem nei. Time no tele engeriyo guri pare, hono hissu iye nei. Sei pariba je sen dokken dokke lager, hono judo noi, just ekkena dema demi oyede ai. Te mui gas-o jalelung, tababo ejo mor biji age. Te ei hodorabot ole porottani siji sajai olei thobatte tissue dali toyong. Tissue dali tole hi obo, extra oil, ghee tele sini iye sujibogoi. Mui lolunge iyot Amul ghee, tomattun mone hole refine oil, jet tel ba daldayo use guriba pariba, hono problem nei. Te direct suguno suguno tababot rotigan dilunge ole, porottagan dilunge ole, edo hittedittun ekkena ekkena sijebatte hittey. Direct judi mui gheegan di dung, se poredi haja thebar chance thelun. Puri do jebo porottagan, hintu dole guri no sijibo, sene gheegan dibar akkenedi mui akkone sijeyong, taki telan dena porediyo dole dale sije para. Te hajanit ekkena sabi sabi sijenan gom, hittey tababo do already hukkulung, te moitto sentaran jadi sije, ei senolai sabi, iye, dagedi ni ekka bej dole dale sije pore sabi sabi ni. Sei pariba moitto iyen ekkena jadi puri jeye mor hittey hukkulung, senolai se poredi dagedi ni sabi dongotte ole aro dole dale sijibatte. Mo porotagan sijje tumi sei pariba hindokken oye. Te enokke guri tumiyo sot sot porota banenei hei pariba. Ei hodorabot olode mui doi loyong, sot nun aro pingej hudinei dong. Te mui engeri hembe ai, iyen ole mo porotagan sara oye. Aloyo hei pariba tomattun mone hole. Te video bo henjan lagilo, aja gorong sobai no oleyo ekkena do monot pocche obo. Te video bo tumo isom sebatte thank you. Te ekkena subscribe guri do channel o, aro mui nuo nuo vlog, video upload gurim. Te nuo nuo video upload gurim. Te se video guno tumi sei pariba, mo puron video ganiyo sei pariba. Te mo video bo ecchette ittur thum gorongor. Aro judo vlogot, judo video lak pabi obong. Bekkune gome theyo. Bye bye.